Kei te pukuriri te marae o Marokopa i Waitomo i ngā mahi a te umanga hiko o Clearwater Hydro. He ai ki te uepu whakahaere i te marae kei te tūkinotia o rātou wāhi tapu. Kōko ake nei tātou whakawhiti atu ai ki Kirikiri roa, ki te kōrero ki tētahi o ngā kaumātua o Marokopa. Engari tuatahi ko ngā whakamahuki a Heta Gardner. Anei ngā papakainga o Ngāti Maniapoto me Tainui. E toru ngā hapū kei te takiwā o Waitomo, kei waho atu i Kirikiri roa. Hei tā rātou e tūkinotia ana o rātou whenua e te kamupene hurihiko a Clearwater Hydro. Ngā rātou mahi ki tēni taonga, tūturu hoki ana ki ngā kōrero o mua. Ai, mamai ana. Kei te mahitahi a Clearwater me tētahi kai pupuri whenua, nōna tētahi pāmu kei te anga ki te whakatū i tētahi teihana hurihiko. Ko te pukuriri o te haukainga, kei te whakawātea tia ngā whenua, kei te tūkinotia o rātou wāhi tapu. I runga ia ngā rongoa katoa o te ngahere. Kei runga ia ngā rongoa whakawhiki ora o te tangata. Kei te pāpauri a Clearwater, e ai ki tō rātou kai whakahaere a Lawrence Best, e toru tau kimuri i whakaitia tā rātou tono e te kaunihera taiao o Waikato, i taua wāhoki i tautoko hia a rātou mahi e te komiti o te marae o Marokopa. No te rātou hoki e ai ki a Best i whakaia no te marae ki a rātou mahi. Me huri atu tō rātou huarahi ki tōna taha. Kia korea ia e tūkinongia e ngā mihini. Koe rā tā mātou inoi, koe nei tā mātou inoi, o tō mātou te puna arongo mai te kakara. Hei tā Clearwater, ka haria te toka nei ki wāhi kē, ina tau wai te tono whakatārewa a te marae. Heta Gardner, te karere.